Dychach ar y... Mae'n digon abal pryd mae'n trio. Reit te, Machynlleth di hwn. Dych chi'n mynd i gweld Machynlleth fan, yn ei holl agoniant mewn faint. 2 funud. Wff, os o'n ni. Foresters, William. O, di'n dafarn da yw na. Un o be? 6-7 o dafarn da i'r dre yma? Y Tabernacle wedyn. Na chi'n practisio cor yna i'r Y cloc wedyn. Cloc y dre. Mae'r amser y faith o rŵan am saith o dan hyn gloc y dre. Dych chi'n angen watch y Machynlleth? Ew, anmyl ne, guys. Na pam gaeth i godyn, ne? Pam? I meb y ples ar ei pen blwydd 21 oed, gaeth o 11. Gaeth o cloc oedd o'n gallu weld o ffenest i lofto. Wir rwan, dyna beth i hon ne. Gyda fwy o ffeithiau? Sgynna i ddim mwy am hynny. Awn ni mlaen i'r hon? Awn ni mlaen. Awn ni mlaen. Siop sgidiau. Capel Maen Gwyn i'r hon. Yna brodon ni, William. Yna brodes dia fi i bobl gwahanol. Ar ddyrnodau gwahanol. Os di o fan o'n mynd i rhywun arall ar drip, ynddo, mae eisiau sortio chydig bethau yn on, ynddo. Job gyntaf, golchi. Fi'n gwybod jyst y lle hefyd. Pre-wash. Nice weather, neud rhywbeth. Dychach ar y... Mae'n digon abal pryd mae'n trio. Mae'n dweud yn glen o'n dwi. O, ma ni! Dwi'n gweld bod chi'n lot o chwys yn mynd mlaen fan hyn, well chi gael baned. Sa'n disgof diolch yn fawr o chi. A ni, dim mwy o bres. Iawn, go dde hefyd. Dwi'n meddwl, ne, William? Chydig bech o TLC a chydig bech o lafur cariad a ddim ar o'n drip arall. Dwi'n licio dagwedd i'r hon. Romania dwi'n eich no. Amdani. Romania? Ydych chi'n meddwl? Pwy awyr? Iechyd y fai i hynna. Iechyd de. Dwi'n eisiau cwyno nes, esgon mech nhw, wedi bod yn neis hefyd, fyse.